kabinuangay ayan nasudia karing karita nang tedrekta iti pusuta kasmanla di agresat kasmanla di agkupas amit dagiti nga oras Ar-arapa day didiso nga inta nagpasyaran dagiti ragragsak kabinuangay ayan nasudia karing karita nang tedrekta iti pusuta kasmanla di agresat kasmanla di agkupas amit dagiti nga oras ngem kasano kadpaitan uray sumken kaniak ni iliw apagdanggayan ta ko mamaneng amang sip-sip ken ayan ngem kasano kadibyak ko no bukod ko tayag sol-solo mapairik na kaawan mo taawa kaniya nilagip mo Ararapap day didiso nga inta nagpasyaran dagiti ragragsak kabinuangay ayan nasudia karing karita nang tedrekta iti pusuta kasmanla di agresat kasmanla di agkupas amit dagiti